Siema, tutaj Rajmund i witam dzisiaj was na ostatnim szpilu z naszej rajdy. I koniec mojej Sommerferii. Dziwne, że w marcu, ale co tam. Jedziemy zaś do drugich zwycięzców, czyli idealnie do mnie. Dla przypomnienia znowu pokażę wam skład. Do ligi ciśnie Chipfire, potrafi się naprężyć, 2 razy cię ciulnąć, albo cię fojerem ciulnąć. I potrafi atak mózgu, co 3/4 ludności tego pieruństwa tutaj dostało. Następny jest Absolut. Trafi kula cienia, promień lodu na te pieruńskie smoki. No i jak zwykle potrafi się po gorzele rozdwoić i potańcować. Strom Fafika, który potrafi cię sztrowem ciulnąć i to 2 razy, bajsnąć i porazić. Rubowodnomysza potrafi wszystkie ataki, które są skuteczne, ale ino poza walką, no ale cóż, no ktoś musi. Ślepik grzybie tu bardziej maskotką. I wzięliśmy tego wunsza jednak, żebyśmy 3 lata tego nie przyłazili. Jedziemy durć, a ci co nie widzieli poprzednich odcinków zachęcam do playlisty tutaj, żeby obejrzeć. To ma ten pieruński alternator, albo agregat, tam już nie wiem ty. Dobra, idziemy, oczywiście tu jest napucowane. Pieruna drugi otwierasz do Krauzy. Pozdrawiam pierwszy śląski Pokédex. Idziemy dalej. To już, że tu mogę lotać w tych szczywikach. To co je? Cześć Rajmund! Tak myślał, że się nie będziesz mnie spodziewał. No akurat prędzej byście się ciebie spodziewał od zadku niż od przodka. Doszedłeś już tutaj. Dzięki tobie. Twoja muter mi go dasz, gdzie bożej jak wungiel, niż jak bajtel ze żłóbka. Rozpalający domowe ogniska. Nie, czasami ciepły tam kanicza. Jak przegrał z tobą, to uczyniło mnie to silniejszym. No słuchaj, ja ci fest winszuję za to. Ale ja już nie mam zamiaru przegrywać. No to nie godaj ze mną. Liczę się ino wygrana. A co ty w lotto pracujesz? Będę walczył dla tych Pokémonów, które dały mi siłę. No słuchaj, atak stręcz też ją mam. Dawaj, dochodzę, nadchodzę. Nie, ja chcę skończyć ta rajza. Trener Woli i jego banda się ciuloli. Chce się ciuloć. Ale nie dość, że robi w lotto, to jeszcze Wałęsę mi robi. Co to jest za grzyb? Nowy sztrąfafik. Kierunek ten ptuk mi tańcuje. O tak? Ja się muszę ugryźć w język, ja taki pierdół nie mogę klachać. Kierunek ten ptuk ino tańcuje. Nowy sztrąfafik, kończ to. Altana zemdlała. Kocik. Ja go biera. Bierą, że się natylił na nią. No i koniec, nie ma tyjania. Dawaj, absolucie, jedziemy. A jako fajno frela we klajdzie. Przecież jak je ciepniesz balon, będzie zachwycono. O nie, ta też żre. No i dobrze, i leży. Jeruna, to jest ten agregat. Wiele augenów. Jeruńskie magnesy. I za jednym strzałem. Wow, Rajmund, nadal jesteś silniejszy. Opowiem do ciebie jedno pytanie i pitej stąd. Dziś nie byłem w stanie cię pokonać, ale pewnego dnia... To cię starzy oddadzą do chałupy Bajtla. Słuchaj, wyskaje ten agregat. Myślałem, żeś ty go zawinął. Nie, ale widziałem pewnego pieruna, co go niósł. Jak wyglądał? Nie wiem, miał za słodko żyć. Jeruna, i to jest wskazówka. Muszę szukać kogoś, kto ma słodko żyć. Chyba dzięki Woli. Trzeba ci fest podziękować za to, żeś nic nie wniósł do tej rajzy. Czym cię mniej było, tym lepiej. A, i zechcie znolos. O nie, pieruna. Ta niekończąca się ścieżka. Jo, już nic nie... Dziocha, nic nie wciągą nara. Spoko, ten no hopę. Chce się ciulać. Czy hop, czy to? Dobra, lecimy duś. Pieruna to zaś ciemno. Tak, nie, mam taszyn lapa, mogę wyłazić. Dobra, jedziemy. Pieruńskie kamole. O nie. Żeby zwyciężyć w lidze, musisz bezgranicznie ufać swoim Pokemonom.
Spoko, trener Shannon chce się ciuleć. Joa, ty poćmuku, że je w jaskini z jednym balą, ja? Joa, ty będziesz mi rozprówki dawała na ten temat, ja? Na bank. Chyba jedyny durś, tutaj. Nie, żeśmy są na wierchu, cześć mamy. Raymond znalazł przedmiot wzrost PP, czyli pierący pulok, ja? Tego zeszukał. Pieruna, nie tu się idzie. Pieruna, ten tu dalej stoi. Pieruna, to będę latał 3 dni. Jasny pierun. Pieruna już trzecie kółko robię. A sam myśl o tym, że jestem coraz bliżej ligi. Pieruna, co to jest za jaskinia? Spoko, trener Samuel chce się ciulić. Nowy promień lodu. Będziemy dali. Tutaj trzeba iść. Nie powinieneś być taki pewny. Zawsze może znaleźć się ktoś lepszy od ciebie. Jocha, ty sama siedzisz w jaskini, te. Julię, chce się ciulić. Blisek chytrusek, ja. Po lisku chytrusku. Ja tu chcę iść. Na pewno. Rozmawiam z każdym z mojej familii. Nikim nie przegrałem. Opie, jak masz 3 koty i 2 chomiki, to się nie dziwia. Dobra, płyniemy dalej. Musisz być trochę zmęczony. No może jakieś propozycje, czy jak? Spoko, trener Karolin chce się ciulić. Pieruna. Pieruna Kaju i da. Do jaskini zabrali się najlepsi z najlepszych. Co ty myślisz? Przybyłem z bardzo daleka. Przez stres. Doznałem okropnego bólu, bo mnie fater ciulił. Spoko, trener Diane i Felix chce się ciulić. Ale to przykro, że cię ciulił, ty. Ty tu tym poklachoć? Pieruna. Pieruna, same ogeny. Owej, Oswald to. Synek, nie chcesz poklachoć. Nie mogę się wyluzować. Mając świadomość, że jest tak blisko ligi. Hopie, no daj se na wstrzymanie, daj se pokój, hopie, po lekku. Ja tu chcę iść. To dobre pytanie. Raymond znalazł psychokinezę. Do tego synka tam trzeba to dać, te. A tutaj trzeba iść. Nie, oni, no nie. Nie ma potrzeby, żebyś się przemączał. Zrelaksuję cię. Wiedziała, co ty na 8-8 pracowałeś, czy kaj? Spoko, trener Halle, chce się ćwiczyć. Nie, w końcu tak wylos. Ile można łazić tutaj? O nie. No dobra, jedziemy. Obowózek tędy przejść kilka razy. Ten ostatni odcinek jest tak długi, jak pazury starego. Spoko, trener Edgar, chce się ciulić. Pieruna, co to za kaktus? Dobra, dawaj włącz. Idziemy w końcu, czy to będzie tukej? Ja tukej beda. Kończy zdech dolos, pierona, sztoki pieruńskie, je. Co tu je? Liga Pokémon, brama główna, tak je, to jest brama główna. Główna. Te pierona bliźniaki tam stoją. Dobra, jesteśmy na zakupy, dowej te ocucacze. To jest do mi z 20. No i elegancko, dobra, idziemy do nich. Ej, który chce w łeb? Ale mogę pójść ten, że tylko ci, co zabrali wszystkie odznaki. Uwierz w siebie, w swoje Pokemony. Idź na przodek. Cieszę się, że to kończa. Ej, K1 alternator. Uwierz w siebie. Dobra, nie chcę. Możecie dać szłapa w górę, żeby mi się udało. A ja jadę dalej. Co za sztuki ty? Co to jest za miejsce? Dobra, co ty masz papie do gotki? Witaj, pretendencie, jestem Sydney. Ty powinieneś być na odwrót, ty. Czemu ty na głowie nie stoisz? To jest elitarnej czwórki. Podoba mi się twoje badanie na to. I obczaja temu jak badosz. Myślę, że to będzie dobry szpil. Nawet fezgrypny to będzie szpil. Owej, nacieszmy się tym szpilem. Elitarne 4 Sydney chce się ciulić. Wodno mysza dowej. Dowej, upatrz skał. Tak je, wodno mysza. Może się rubo, ale za to skuteczno. Chyba kuktasa będzie zamieniał. Ja, dobra, dowej mi tego kuktasa. Ognisty kop. Dziwne, a kaktusy lubią suchotę, a tego nie chcesz, jeszcze krytycznie, opy.
Kurde, pierońskie liście, kopej to wszystko, hopie, ci pojer, nowej, bije przodowy. Tak jest, za pierwszym. Absolutnie, ja. A ustawimy ci pojera. No, kopej go wiele możesz. Tak jest. O, weź trąfafik, jedziemy. Ja myśmy to widzieli, te. To jest betlejemski krab. Jedziemy sztromem z nim. Tak jest. I jak ci się podobał ten szpil, jak przegrał? No fez mi się podobał te. Słuchaj mnie ino, co mam ci do powiedzenia. Masz co trza, żeby zajść dalej. Ciesz się kolejnym szpilem. Chłopie, dzięki. Jak kiedyś pojadę do Australii, to powiem, że żeś wyłysiał. Tak, fajno glaca. Dobra, idziemy dalej. Na razie po lekku idzie. Co to za frela jest? Jestem w fobii, ale nie mam żadnej fobii. Oprócz fobii, na punkcie fobii. Swój trening Zech przeprowadziła na hołdach, na tarnowskich hołdach. Ale na hołdzie pamięci też Zech była. Ale żaden u mnie nie pamięta. Tam Zech poznała zdolność zjednoczenia się z bebokami. To wyjedziemy z tym szpilem. Elitarna odswórtofobia, chce się ciuleć. Ale dziucha by się oblekła te. Pieruna. Pieruńskie augeny beboki. Dobra, rozdwajamy się najpierw. Elegancko. Tak jest. Teraz się rozdwoimy. Jeszcze potańcujemy trochę. Tak jest. I jademy z nim. Tak jest, absolut wszystkich go zwali. Apage spiritus. Owe jakieś bantele. Pieruna, co to za pieruńska kukła? Owe jademy z tym. Ciepej balum. Tak jest. Tam tu subito na drugie kopyto. Tak jest, kolejny pierun. Żaden bebok nie tańcuje, Uni. Te Mozeza, dobra, po co ci takie bryle i augeny jak te Mozeza te? Znowu laleczka pieruna. Chyba byś nasztryklowała jakieś ciuchy do nich. Tak je moja muzo, szpile i Chopinem. Znowu ten augenus. Brawo, absolut. O nie, odpuściłach i przegrałach. Joa, ty żeś na tej szpilu nie była. Ja, Richtyś, między twoimi Pokemonami istnieje więź. Nie wyczułam jej, więc to naturalne, że jak przegrała. Mamo już powoli nie czuje nóg, ani zdrowych zmysłów. Chciałabym obejrzeć, jak daleko zajdziesz, ale od twojego absoluta to zaraz oślepna. Dziś do następnej izby, bo z mnie tu augeny szczypią. Joha, mówiłem ci, żebyś nie szterowała absoluta. Na razie jak po maśle te. Pieruna to lodowe. Ale dąż pafika na wszelki wypadek. Pieruna piździ jak w kieleckim te. Witaj, chłopcze. Zech jest glacia. Nie możesz glacy, co ty to robisz? Zech tutaj do Honen przylazła Zech bez daleka. Z nami kulczycami, wiesz? Obejrzymy, co mnie pokonasz. Byłabym niezmiernie wdzięczna. Jakbyś mogła wykorzystać wszystkie twoje organy. No? Elitarna, cwór to glaca, chce się ciuleć. Ale ona nie ma glacy, wiele mam go dać. Dobra, póki lecą. Pieruna, co to jest za bala? Pieruna, morsy pieruńskie. No musiała wspomnieć, że morsuje, no musiała. Ale jak mus, to mus. Strąfafik próbuje się nauczyć ładunek, ja? Na samym początku rajzu ja był ładunkiem, teraz ty mnie sam podwieziesz te. Nie, ale nie będzie, nie, ty nie towarowy te. Ja cię nie będę przerejestrował z osobówki na ciężarowy. Dobra, dawaj na to bala ci pojer. Jak bala to trzeba kopnąć. Owej, strzelamy do tej samej bramy. Jakiś... O nie, to jest ten Valerin Max. Pieruna. Dej po niebucku, żeby moja się sam tak nie ostyła. Nawet nie godną tu oweli. Owej, richtig
Jego szlak jasny trefi. Pierun. Tak jest. Jego krew nagła zalała. I twoje Pokemony. Wasze dusze tak płoną. Ale ty zaraz dostaniesz w tym klejdzie hipotermii, dzioła. Dziś do następnej izby. Niestety będę musiała się zadowolić kimś innym. To jest duża skarga sam. Do Instytutu Matki i Dziecka w Radomiu. Nie no, nie będę ci do Radomia. Dobra, ty je elitarny 4, a? I to będzie ostatni, pewnie? Na pewno będzie ostatni. To wygląda jak kapitan Hook. Jestem ostatnim członkiem tej elitarnej czwórki. No ty je umie liczyć. To jest jak Drake, Ale Nathan! pogromca smoków w twoim naturalnym środowisku. Wszystkie drachy słuchają mnie. Raz nam przeszkadzają, raz pomagają. Jak hemoroidy mojego fatra. Nie zapytam się, w czym te hemoroidy ci pomagały. Elitarna czwórka Drake, co nie rapuje, chce się ciuleć. Pieruna, co to za kukun? Ale trzeba go bajsnąć. Dobra, jedziemy, zmienimy na absoluta. Owe absolut się rozdwają. Jeszcze raz się rozdwają. Potańcujemy się trochę. Owe i promień lodu. No to tak se potańcował. Nie, pieruński kuń. Oni. Dowej sztrąfafik, jasny pierun dowej. Tak jest. Nie dobrze. Dowej kontra. Tak jest, ślepy grzyb. Ty to potrafisz. Ten ślepy grzyb wygrał. Brawo! To na toczyku. Dejcie szłapa w górę. I komentarz. Dobra, wodną mysza, jademy. No to trochę nie dało rady. Tak jest, wąż skończył, brawo! Znakomicie, trzeba było powiedzieć. Bez ci winszuję za to, żeś dolósł tak daleko. Ale wiesz co jest potrzebne? Dobry trener potrzebuje czystego herca i silną wątroba. Nowe ciś, mistrz czeko. Jakie miszte? Miałbyś 4. To ma ten pieruński agregator. Widać, że tu masz sztrum z agregata, te. Dobra, jademy dorś. Tyle, to będzie długi odcinek. Jakie długie sztoki pieruna. Czemu tu windy nie mają? To mi tam rygotę. Kaje ten sztrum. O nie. Witaj, Raymond. Łabęż, jak tutaj piknie. Ten incydent w Sotopolis. Wykonałeś piękną pracę. To jest tak oświetlone, znalazłem takie fajne urządzenie, co mi wszystko oświetla. Jo, a bez ciebie nie ma sztrumu we kajkulwiek. Nasza walka będzie pięknie pokazana. Ty pierunie, skąd ty to masz? Tutaj tak naprawdę to twój fater dał to takiemu Williamu, to dał takiej Dorze, to myślała, że mi pomoże i potem ona mi to dała. Myślałem, że to Stefan wszystko miał. A to ci to robili specjalnie, żebyś nie mógł tego znaleźć, bo fater się z tobą droczył, wiesz? To? Ona od początku chciała, żebyś po prostu zdobył liga i żeby była to twoja motywacja. On cię wespyją i ci przają. Dlatego ci to wymyślił, takie Summersferie. Żebyś był mistrzem tego regionu. Bo on nie mógł. Nie godaj mi tego. Że kamraty na kubkach Fredgra mieli odpowiedź, że to ja mam ten agregat od samego przodka. Dość torbienia. Dowej ostateczny największy szpil w blasku mojej chwały. Pokaż mi to tu i teraz. Ten paciulok wal acze, chce się ciuleć. Pieruna ocyganili mi, wszystko było ocyganione. Wziął to wszystko z dupca. Dawaj, pokaż jak to robisz. Oby jasny pierun, żeby go strzelił. Tak z nim. Tak, ty możesz być takim wielorybem. Tak jest, za jednym strzałem. Wytorbia to wszystko. Nie będę przerejestrował na ciężarowy. Życi mu wasze wunsze. Czysta agresja. Jakżeś nie trafił Szcząfafik. To za pierun. Nowy wunsz, zjadaj go. Wunsz na wunsza.
Tak jest. I co z tego, że legendarny? Co z tego, że niby się tym nie gro? Tyle czasu mnie ocyganili. W życiu mam zasady. Absolut, dowej. Ozdup to wszystko w i nazad. No to coś ozdupił. Dowej ci pojer. Truns. Runa, jakiś whiskas. To za pieruny. Nowy mega szybkość włącz. Pozwól go, tak jest. Jakiś milotnik nowej. Kolejny wunsz. Obórz się tym, hopie. Ja bym się z tym oburzył. O nie, tylko nie promień lodu. Tak jest. Tygani mnie, pierun. Kończmy to tym, co żeśmy zaczęli. Ledwo się trzyma na girach, nowy, bierz go ci foyer. Nowej. Kody górnicze, tym czas skończyć ten cały szpil. Żeby was wszystkich pierun szczelił. Tak, meblościanka padła. Ja, ten mistrz pokonany w bitwie. Bez gryf na Arbeit, ale ty byłeś elegancki. To było takie niedopowiedziane, wspaniałe. Chwała ci mundek. Ja mam to w ciuli wszystkich i do fatra. Pokemony, które wysłałeś do walki, tańczyły jak wiosenny powiew. Zarościep na galoty ci pokażę kajtomum. Oj tak, Nie, to była zła przenośna pieruna. Nie, idziemy dalej. ogłaszam cię nowym... Raymond? Czyli teraz masz parę porad, zanim się zmierzysz z mistrzem. Jak to możliwe? To już żeś wszystko skończył? Godolek ci Dora. Jak nie będę za synkami lotała, to ci uciekną i będą szukać kogoś innego. To nie było to, co myślisz. Gundek, w końcu żeś tego dokonał. Jak Zech usłyszał, żeś pokonał własnego fatra. Wiesz, łap? Myślałeś, że może jakieś szanse, że zostaniesz tym mistrzem. Ale trzeba ci było motywacji. Ty wszystkich masz w ciuli. Jak trzeba było lotać za sztrumem, dla dobra wszystkich, to żeś polos. Pater wiedział, co dla ciebie dobre, nie bądź na niego sam zły. Aleście mnie wszyscy cyganili te. Opie, żeś zdobył to, po czym nawet ta frela za tobą marzy. Oprócz ciebie. Ciś z dumą do ostatniej izby. Raymond, nie pozwól mi powiedzieć tego oficjalnie. Mój nowy mistrzu. Ale ja nie chcę tam sam iść. Chodź ze mną. Nie. Ale tego pomieszczenia mogą wejść tylko ci trenerzy, którzy zostali wybrani. Musisz tu poczekać z tym biczem. Nie, błagam, weź ją. Nie chcę tego mistrzostwa. Bierę dziocha, Dora, bierę ją. Nie. Jeru na poduszce łazimy. To pomieszczenie. Nie, i mam takie hausentragle, że nie ściepniesz ich. Przechowujemy tu zapisy o Pokemonów, które tu wygrały. To tutaj honorujemy mistrzów naszej ligi. To jest ten agregat. Cały poskładany. Badaj się. Tego poskładała, bo była w częściach. I tylko ty musisz dołożyć ostatnią cegiełkę. Zrób to, włóż to tam. Działa. I tak, moi drodzy, tak wygrał. Typek Grzyb wygrał jedną walkę, ale nie, elegancko, słuchajcie, patrzcie. Strom działa wszędzie. Piękne zakończenie. Słuchajcie, moi drodzy, dziękuję wam fest bardzo, jak cisnę na tym kole. Za ten szpil, który był trochę przerywany, za te Pokemony, które mamy, za to, żeście byli, ci co wytrwali tak długo. Napiszcie w komentarzach, co najbardziej wam się podobało. Ja cisnę bez może czerwone, a może nie.
Dajcie znać, czy chcecie kontynuację. Bo jest w planach nowy szpil, już bardziej regularny. Bo będzie naroz nagrywany, a będzie nowo postać, innym charakterem, innymi gagami. Dajcie subskrypcję, żebyście nie przegapili nowych... O, Frela! Nowych szpili. Dajcie lajka na zakończenie tego szpilu. Chciałbym teraz pogratulować, bo żaden nie zgodł w komentarzach agregat, bo miał go, jak widzieliście, Walacze na samym końcu. Stefan był z myłką. Subskrybujcie ten kanał i zapraszam na nową serię, która będzie już wkrótce, która będzie regularna. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia.